Order in ca yuɔr piny kumɛ SSPDF ɛn ɣöö dee nɛy ti la Nuäär tin te kä Akobo, Uror, wëë kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn dee kɛn evacuation dee kɛn la̱t. Banɛ jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ. Ɛn ɣöö ci dee ni Kiir Mayardit ci kɛn mɔc ci kɛn cäp kɛ gua̱a̱th ëëdan cikɛ ruac kɛ jɛ. Lar kɛn ɣöö nɛnɛ wä jɛ nɛy ti kɔn ti la Nuäär tin te kä Lou Nuer area a kɛ wäc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmi. South Sudan military cikɛ jɔw ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ nɛ diaal kɛ woc rɔ̱diɛn tin ti kɛ gua̱a̱th ëëdan ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ ruac mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmi kɛ ɣöö kɛn to ti kɛn kɛ ɣöö bi kɛn Lou Nuer area bi kɛn käp kɛ kacɛ dan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ 25 kä pay 1 ruɔ̱n 2026 ci South Sudan People Defense Force ram mi la ruac wut cɔal kɛ General Lorey Kong, ram ɛmɛ wut ɛmɛ wut Nuäärä. Jɛn cɛ order cɛ jɛ thop gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö nɛy diaal kɔn tin te kä Lou Nuer counties ce̱tkɛ Nyirol kɛ Uror kä Akobo, ɛ kɛ lɛ di evacuation ɛ kɛ woc kɛ rɔ̱diɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cɛ tha̱a̱ŋ 48 cɛ kɛ ŋun ɛn ɣöö ram mi wëë kɛn cɛ rɔɔdɛ woc ɛn wɛɛn ɛmɔ, ɛ mi wa jɛ mam piny ɛ dɔw ɛ cikɛ nɛy. Nɔmɔ ca jɛ lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn ci kɛn mal ci kɛn ɛ go̱r ɛnɔnɔ. Ci kɛn three counties tin ci kɛn kɛ lat ɛn ɣöö kɛ ti dee na rɔ̱diɛn woc thi̱n ɛ ɣöö ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n, tin te piny, First Vice President Doctor Riek Machar Teny kɛ jɔwädan ɛn, ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛni ci ri mɛn dan liŋ kɔnɛ. Nɔmɔ tëëkɛ reaction ti ji̱ tuɔɔk thi̱n ti banɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ bäni. Ɛn jɔwä ca lat ti kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn la Nuääri rɛy wec kä Lou Nuer area bi kɛn kɛ jakä ɣöö dee kɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö ci kɛ lat ɣöö mɛn nɛy ti kɔn la luaak ala ji̱ humanitarian dee kɛ jiɛɛn rɛy wec. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö calling kä go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk ɛnɔ. Tëëkɛ report mi ca lat ɛ kɔr gua̱th ɛn pay wen ɣöö kɛn ci kɛn bo̱k nyɔk kɛn tin kɔn tin la dee ni Kiir Mayardit, tëëkɛ gan ci mi ci wä bo̱k. Nɔmɔ banɛ jɛ liŋ yɔk kɛ kɔr gua̱th dan ɛn ca full report ca jɛ jek. But for now, mi dan ban liŋ gua̱th mɛ bɛ la luɔcɛ dan ca loc kɛ nɛy tin kɔn ti la kumɛ Kiir Mayardit te dee ni SPLA-IO kɛnɛ kua̱r SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat ɛ kɛn, mi lat kɛn ɣöö nɛy diaal woc kɛ rɔ̱diɛn nɛy ti kɔn tin la civilian kä wee rɔ̱diɛn gua̱a̱th dan ɛn ti ji̱ SPLA-IO thi̱n kɛ headquarter kɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛ la di̱i̱n SPLA-IO ci kɛn thiee kɛ civilian i̱ banɛ ti system mi la kɛn a use ni ciaŋ nɔ bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ wä näk ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ba kun wä te wä tekɛ kä ji̱, ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. Ciɛ jɛn luɔt kɛn la jɛn kɛn mi ɛ lɔcdiɛn waŋ yɔ bi kɛn wä näk nɛy tin kɔn ti la ji̱ woc tin thil lɛ tet kä mi lɛ rɔɔdɛ mɛ. La jɛn kɛn bi kɛn na bi kɛn kɛ wä näk ɛ jɛn system dan use kɛnɛ. Kukɛ na lɛ confuse ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ SPLA-IO ti ten wɛn ɛmɔ kukɛ ni kɛn lat ɛnɛnɛ. Ɛ kɛn ni nɛy tin kɔn tin la Nuääri kiɛ nɛy tin kɔn tin la Nuer White Army kɛnɛ tëëkɛ kɛ base tin kɔn tin te ji̱ SPLA-IO thi̱n ciɛ jɛn luɔtdɛ. Ni kɛn nhiam before that kɛn mɛ kɛn tuɔɔk la bo̱k kɛn ci gua̱thdan näk kɛn naan kɛ rɛy nhial gua̱thi kɔn bo̱k kɛn kɛ thilɛ civilian tin thi̱n. Näk kɛn na bäth kɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin la Nuääri. So go̱r kɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn tin la ji̱ SPLA-IO bi kɛ luny jɔk kɛ juak juak, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan näk kɛn nɛy tin kɔn tin la gaat tiɛni mɛn i̱ dɔŋ kɛ thilɛ mi päl kɛn ci mɛ naan cia liŋ. Kä wut cɔal kɛ Johnson Olony ɛn ɣöö latdɛ jɛn ɣöö lɛnɛ yɛ guan ɣöö mi cia latdɛ ni jɛn ɣöö ɛn ram mɔ mi ba ji̱ kɛn wɛɛr nɛ mɔ ɛ yaŋ ɛ dɛl ɛ ram mi di̱i̱t ɛ ram mi tɔt ba dhil näk ɛ dee ni SSPDF. Nɛ mɛ plan mi ci kɛn rialikä. Cuny muɔ̱n cɛ riak bä kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ kɛn. So gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ report dan ŋäc kɔn ɛ min ca lat. Kɛn i̱ diaal a ti ci kɛn ɛ kueŋ piny ni ɣöö ɛn ram mɔ mi thiek kɛ SPLA-IO. A cäŋ cɛ lɛ thiek jɛn kɛ SPLA-IO bɛ kä tëë dhɔr Nuääri kä Jɔŋley kä Akobo kä Uror. Ɛnɔ ɛ ji̱n target already kɛ jɔwdan kɛ lat gua̱a̱th mɛ. Ci kɛn go̱r jɛn ɣöö tëëkɛ ram mɔ mi dee kɛn ɛ go̱r nɔ bi tɛn gua̱a̱th mɔ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn area mɔ kɛɛliw bi kɛn däk ce̱tkɛ jɔwdan ŋäc kɔnɛ. But mɛn diɛn na jɛ jɛn ɛ gua̱a̱th mɛn ci ɣöö bikɛ na bi kɛn kɛ juɔc. But kɛn ca lat ɣöö ca rɛ rialikä kɛ ɣöö bi rɛy nhial bɛ bo̱k kɛ jɛn chemical ŋäc kɔnɛ. Ce̱tkɛ chemical ëëdan cɛ kɛn bo̱k kɛ jɛ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn la wi̱i̱ Nuäärɛ. Nɛ mɛ mi ŋa̱ckɛ lɔ̱ŋ ɛ kumɛ Kiir Mayardit ni ɣöö bi kɛn ɛ lat ɛ jɛn ta̱a̱dan thi̱n kɛ ɣöö ca lat ni ɣöö tëë kɛn bärmiɛl ti ca nɔŋ dhɔr cual kɛ mi Uganda kɛ tet ji̱ Uganda ɛn ɣöö bikɛ wä bo̱k kä Lou Nuer areas guäthin kɔn ti di ji̱ SPLA-IO thi̱n. Jɛn nɛn yɛn kukɛ na lɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ kɔn ti la civilian ni wä jɛ ro̱dun kɛ ɣöö run ca yɛ bi bap ko̱o̱r kɛn mɛ plan mi kɛ rial kä already ɛn ɣöö bi kɛn ɛ carried out dhɔr cual kɛ mɔ ɛ Jonglei State. Ji̱ SPLA-IO lat kɛn ɛn ɣöö lat kɛn ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ ni mëë raan cikɛ warning kɛn ɛ thop. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱r nɛ mi la civilian kä place kiɛ guäthin kɔn tin ca occupied SSPDF kiɛ SSPDF barrack. Kɛn guäthin kɔn tin ti dec ni SSPDF thi̱n, thilɛ civilian mi go̱rkɛ, thilɛ ji̱ humanitarian ti go̱rkɛ, ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ run na mɛth ko̱o̱l kɛn ɣöö bɛ tekɛ ko̱r mi bä tuɔɔk. But kɛn lar ɛn ɣöö tëëkɛ civilian bi kɛn kɛ näk kɛn i̱ ti kɔn la ja̱a̱ŋ, kɛn lat kɛn ɣöö nɛnɛ lo̱k nɛ yɛn ɣöö yɛn bia ti gua̱a̱th ɛmɔ. Tin kua target kä rɔ̱diɛn kɛ guäthin kɔn tin ti dec ni SSPDF tekɛ thi̱n. But SSPDF gua̱a̱th mɛ ci kɛn ɛ direct ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn raan ley ɛŋu ɛn mi ca jɛ gua̱a̱th ba dhil näk as long as ɛ Nuäär. Ce̱t mëë cia liŋ ɛn ɣöö la Johnson Olony ɛn ɣöö ɛn bia jɛ gɔni ɛ yaŋ ɛ dɛl ɛ raan ram mi di̱i̱t ɛ gat mi tɔt ɛn mi cia jɛ gɔ kɛn ɛ duel kɛn diaal kä duel Nuääri bia kɛ dhil waŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛ cäŋ ni mɛn cɛ tekɛ different reaction wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ mɛ naan ca lat ɛ Johnson Olony. Ɛ ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö mi lätdä mɛ ɛ mi ci kɛn ɛ plan already nɔ bi kɛn ɛ lat rɛy wi̱i̱ Nuääri. So ɛn tämɛ ci na ci kɛn ɛ surprise ɛn ɛmɔ nɛmɛ ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Min gɔaa ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ. Kɛn Nuäär kɔn tin te ka yöt kiɛ tin wen wi̱nɛ mi tin wee kä Jonglei State ca rɔ̱diɛn rialikä. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk pan ɛnɔ, mëë ci tuɔɔk kɛ Sunday min da̱a̱n ŋäc yɛnɛ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci dec ni SSPDF cikɛ cuuc gua̱thidan ëë ca kɛ ruɔt piny thi̱n kɛ ɣöö kɛn cikɛ bɛ rɛc ce̱tkɛ ta̱a̱ kɛn a lɛn ɛ wen. La go̱rkɛ ni ɣöö bi kɛn ŋɔɔcni jɛ kɛ wuɔr mi di̱i̱t kɛ speed bikɛ wä cuɔ̱ŋ ni gua̱thidan la destination diɛn bi rɔ̱diɛn cu station thi̱n ce̱t mëëdan ci kɛn la̱t kɛn Nasir. But duŋni ɣöö nɛmɛ ɛ tactic mi ca ŋa̱c already ce̱t mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ci nɛ tin kɔn ti la ŋuɛ̈nɛ Nuääri tëë jɛn kä Nasir cikɛ cop rɛy wecdan kä Akobo kɛ kui̱c mi ŋäc kɛn tactic ni diaal ɛ thilɛ mi diɛɛr kɔn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kum ɛn ɣöö la ben kɛn ŋɔc kɛn jɛ lɔrä baaŋ ɛ kɛ ɣöö ba liŋ kä Juba ɛ Kiir ɛn ɣöö cikɛ cop gua̱thdan wä kɛ thi̱n. Cikɛ destination diɛn ɣöö dee wee kä Uror headquarter min go̱rkɛ ni dee kɛn ɛ käp. But right now cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ report dan ca lat. Nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛn ɣöö bikɛ na bi kɛn kɛ bök ɛ obvious ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö bi kɛn ɛ lat ni ciaŋ bikɛ bök rɛy nhial bikɛ na näk ni mɔ mi lɛ thi̱n but ci jɛn diɛn na kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö kɛn ba kɛ dhil joc guäth tin kɔn tekɛ thi̱n kɛn dee ni SSPDF ba kɛ juɔc ni Bor kä Bor ba jɛ kɛ bi na jiɛn bi na wen kä Juba. A jɛn mission dan ti na thi̱n tämɛ mi dee yɛn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mission dan ɣöö na lɔ̱ŋ ni kä Juba jɛn dan thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä nhɔk jɛn ɣöö bi channel bi support ku subscribe ɛn tämɛ kä go̱r rɔ ji̱n bi mɛn guic lɔcdɛ jɛ bi gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Kɔ mi thil mi ci bi rɛy gua̱a̱th mɛ bɛ cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛth kɛ gua̱a̱th dan pay ben. Gɔ̱r car piny gua̱a̱th ɛmɔ kuäŋ car piny, ɛŋu guic ɛmɔ guic ɛŋu mi ba lɛl ɔ kɛ kui̱ dee ni SSPDF tin kɔn ti wëë rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn lät kɛ jɛ dee kä juuc dee kiɛ ŋu mi dee rɔɔdɛ la̱t kä kɛ. Guic jiɛ dee Nuäär dee riɛn kɛp dee kiɛ ŋu mi dee lɛl ko ba kä juɔc raar kɛn ti ti la dee ni SSPDF ti. Guäthnikiɛn diaal ko tämɛ dee ni SPLA-IO diaal ci kɛn ɛ kɛp Eastern Equatoria, Western Equatoria kɛ Jonglei ɛ wen kä Unity State kɛn guäth diaal tɔ̱ ka thi̱n. Alo wä na kɛ wä nhiam. Ɛ guic jiɛ di wec dee jɛ kɛp di kiɛ ŋu guic mɔ mi dee lat ni ti kɔn la Nuääri ɛ ni ti kɔn tin ti ko̱r kɛ ŋäc kɔn diaal ni cikɛ Nuääri ɛn tämɛ lɛl ko̱r ɛ tɛɛr loŋɔ ɛ mɛn ni ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn bä ci kɛn Kiir Mayardit ci kɛn ɛ lo̱k ɛ wen ni kä ji̱ Equatoria diaal guic yɛn ɛ di ɛ mi ci kɛn ɛmɛ kä kumɛ mi ruackɛ ɛ Museveni mi wee cop rɛy wec kä Juba ci rɛm ŋäc kɔn diaal ɛn tämɛ ca rɛn involve ɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ kɔn guic yɛ di ɛŋu mi banɛ lɛl ko banɛ kɛ overcome kɛn all the situation in kɔn in bek kä kɔn ba kä juɔc di kiɛ ŋu mi dee lɛl. Kumɛ SPLA-IO cɛ rɔ rialikä guäthnikɛ diaal. Ci Doctor Machar kä ruɔdɛ mi te nɛkɛ te rɛy ko̱r ɛmɛ ti Simon Gatwec Dual ti buɔ̱n kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n nɛy diaal ca rɛn mat ɛn ɣöö mission ɛ kɛl kä ruɔdɛ. Ramadan ɛ la dictator a wekɛ ji̱ wi̱i̱ kua̱m mi South Sudanese bikɛn kuäär nhɔk lɔcdiɛn bikɛn ɣöö kuany. Nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ku subscribe kä ku go̱r ɔ bi nyuani ri kɔ̱kiɛn.